Yaitu perlu ki hati-hati memang kalau di tempat-tempat terbuka itu, nasaba naonroi maneng tu setang, ya. Apalagi ko engka maggoro-goro tu naonroi, ya. Ampe tu asue degaga barani jamba okkonro maggoro itu, ya. Karena dia tahu bahwa banyak di situ yang tinggal, hadirin hadirat. Iya, aja tasambara, ya. Engka to tu maboro ladde, nasekimoro, ya lo jambangi. Ih, macapa toi, ya. Iya. De nawedding, ya. Pak biasa to kan, kayak manu tu corona sonro nasa, ya pa lo jamba koro. Lo. Najagguru ko setang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni maina topada sukkuru maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba fammase simatana ritu loni maneng, mancaji saba natopada engkaki ritu hadere ri lalenna iye onrong kaminang malebbie ri lebo'na lino, iyanaritu ri lalenna masijitta untuk melakukan berbagai amal kebaikan yang insya Allah kita yakin mancaji saba iyaro amalatta natopada salama ri lino makkotoparo maupe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir ri lalenna akorang malebbie, narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkedae, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Wala tattabi'u, aja laloki nengka maccinrolaiwi, aja laloki nengka molai khutuwatis syaitan, laleng-lalenna ritu setangnge, jalannya setan. Mage, innahu lakum aduwwum mubin. Nasaba iyatu setangnge musu manynyata mase riko tu mennang naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, situ malebbiki hadir, napasekki Puang Allah Ta'ala makkedae, aja laloki nengka maccinrolaiwi molai laleng-lalenna setangnge. Sebab magi sininna tu lalenna setangnge maja maneng. Degaga makanja. Nasaba memeng iyaro setangnge mancaji musu ri seseta. Yakko musu, tidak mungkin itu natiroangngi laleng madeceng. Pasti laleng majami itu melo napitakki yakko musutta. Naiyakia hadirin hadirat, perlu disadari bahwa iyatu setangnge namuniro musu, tapi de napaja maccinrolewi atutungeng linota. Selalu itu mendampingi kita itu. Bahkan sampai okko bolata sendiri, de napaja tu maccinrolaiki. Bahkan engka tu lima onrong ilalenna bolata, napuji ladde monroi setang. Lima onrong. Ya. Nah, inilah yang kita akan sampaikan. Makkeda kega iyaro limae onrokko ri bolata, napuji ladde naonroi setang. Menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama ritu onrong kaminang napuji ko ri bolata ero setangnge, iyanaritu onrong atinrong yang lama tidak ditempati matinro. Jaji ko engka onrong kasoro togi yarega aga, de nangka ipake, tapi timallebba ikuro. Makkedai Nabitta itu adalah tempat setan. Sehingga dalam hadis itu dikatakan, "Firasyun lirrajuli, wa firasyun li ahli, wassalisu liddaifi, warrabi'u lisyaitan." Iyatu atinro-tinrongnge ko bolata, tempat tidur itu yang pertama adalah untuk idi punna bola. Yang kedua adalah untuk keluargata. Yang ketiga, naseng Nabitta, untuk tamu. Dan yang keempat adalah untuk setan. Bettuanna ada narekko de na gaga monroiwi ero, onro atinrongngero, kasoroe, sementara monro koro mallebba, itu akan ditempati oleh setan, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, biasa tu engka onro atinrong, jarang onro matinro. Apalagi ko mate ni punnana. De na gaga melo lokko matinro. Oh, kono na, kono ro matinro sama tau ka. Kamu ini niku pole. Tau ni. Ya. Makkotoro paimeng narekko engka biasa dua tellu wijatta. Alarafanna tellu wijatta engka maneng kamara'na, engka maneng onronna matinro. Pura maneng mabbene. Pura maneng mallakkai, nasalaini bolata, pada engka na bolana, engka na aganna. Monroni iyaro kasi atinrongngero, onrong atinrongnge, degaga monroiwi, degaga ritu okkoro matinro dengan waktu yang lama. Maka sesungguhnya tempat itu nonroiwi setan, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sehingga agana wedding yola, agana wedding fogau, makkeda petunjukna tu panritae, makkeda yakko engka onro atinro makkoro dena narionroi, lebbi ressiseng itu naseng leileppiwi, igulungi. Tagulungi ero kasoroe ro. Ayakko igulungi, insyaallah dena nonroi setan, naseng anre gurutta to panritae. Wa engka makkeda, "Pekkoni ko spring bed? Pekko carani gulung?" Macca to, pakkutanai. Ayako spring bed de nigulungi, ipatitti. Ipatitti ero spring bed e, ipabbiring koro, insyaallah dena tu nonroi setan ko makkoro, hadirin hadirat. Langkah yang kedua, ko de rigulungi, yalangi wae. Yalangi wae, kemudian ibacangengi ayat-ayat Al-Quran, imagi Ayatul Kursi, atau surah Al-Fatihah, atau ayat-ayat yang lain. Nappa iwerrungi iyaro wae, kemudian menurut petunjuk dan gurutta, iyeppi-eppireng iyaro kasoro ero, ikkasiseng dalam 3 hari. Ita tellungesso ipakkosiro. Wa engkasi makkeda, "Wa, iyako iyatu naseng tu monroni tu bonyo." Apa tellungessomi leibolosi. Ha, tellungesso ibolosi. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, iyako pale de le makkoro, ileppi bawani, igulung bawani, ipatitti. Iyako cauki ipatitti ni, wedding mutu yassumbangeng. Tiwi bani lo pesantrengnge, tiwi bani lo tahfize, makkeda tabe engkae tellu spring bed ko bolae de naga pake. Manu manenni kasi punnana. Engka manenna bolana. Nah. Tapi kato biasa ro, ko engka bolana, nala spring bed na ko bolana tomatoanna. Wedding mua iyaro, de to namonro. Iya. Jaji tabawani lo pesantren, ada tabe engka tellu e. 10 mua bola ko Tete Aji Polewali tellu spring bed nassumbangeng. Wah. 30. 30 spring bed. Wae dena manyameng tinrona pappesantrengnge, manyameng tinrona pakkafala Korangnge, hadirin saya muliakan. Jaji aja nasa tataru monro makkuro mallebba, karena itu ditempati oleh setan ku bolata, hadirin hadirat. Yang kedua, onrong kaminang nafuji setangnge ko bolata iyanaritu WC we. WC. Jadi iyatu WC ta, onrotta polo hajja tu nafuji ladde setang tu ya. Makkedai Nabitta, "Inna hadzal khusus mahsus muhtadaratun." Yaitu onro-onro macarepae, onro-onro bangsana WC we, itu sangat disenangi oleh setan. Iyanatu nassabari napagguruki Nabitta, yako meloki tama ko WC we, to mabbaca-baca, to millau doang ko meloki tama WC. Makanya itu ada namanya doa masuk WC. Aga ibaca ribu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Eh Puang, mello alinrukka okko idi pole gangguanna setang boranewe nennia gangguanna setang makkunraie. Iya ribaca ko meloki tama WC. Maderimi yallufai, pale ku masekani. Dena, luppa bawang mattama. Pale katona ko lalo, siga koe. Iya maseka toe. Pai massuna moi ro seddi luppa to tama, dena gapa doang. Harusnya itu diingat, hadirin saya muliakan. Yang ringan-ringan seperti itu kadang kita itu lalai. Kada diperhati, ya pala sa, rissessa. Tapi pada saat kita mau masuk WC, kadang-kadang deni naingerang tauwe baca ini. Dan itu sangat berbahaya. Bahaya iyaro narekko de ribaca paddoangengnge, ko meloki tama WC we. Magi? Nasaba kapan kita tidak berdoa, kemudian masuk di WC, itu besar kemungkinan akan diganggu oleh setan itu. Saba iyaro WC onrong setan. Engkamani koro laleng tudang-tudang madeceng, yarega leu-leu ko lalenna WC ta, tappa engka tosigi majaruju lo sempro i wai pella. Macai itu. Nah, itu biasa engka tau ketika masuk di WC, oe, malasa ko lalenna WC we, peddi wettanna taliwa-liwa, peddi ulunna dan sebagainya. Wa, wedding jaji ero wettero, le jagguru ko setangnge. Iya, le tendangi wettanna ko setangnge, saba magi de nabbaca-baca. De nabaca ro makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Attama bawammi, iyanaro nassabari napagguruki Nabitta makkeda, ko meloki tama ko WC we, tabaca. Okko WC agi-agi. WC ko bolata, WC ko masiji'e, WC ko kega, ya. Nah, sappekoni pale ko wirinna galungnge. Wirinna tapparengnge. Pekkoni. Jadi iyaro ko kiro mai saliweng, degaga WC, asenna degaga bangunanna. Sebelum lettuki koro meloi onro mappalo haja, ibaca memeng ro baca ero. Apalagi itu, yaitu perlu ki hati-hati memang kalau di tempat-tempat terbuka itu, nasaba naonroi maneng tu setang, ya. Apalagi ko engka maggoro-goro tu naonroi, ya. Ampe tu asue degaga barani jamba okko onro maggoro itu, ya. Karena dia tahu bahwa banyak di situ yang tinggal, hadirin hadirat. Iya, aja tasambara, ya. Engka to tu mabboro ladde, nasekimoro, ya lo jambangi. Ih, macapa toi, ya. Iya. De nawedding, ya. Pak biasa to kan, kayak manu tu corona sonro nasa, ya pa lo jamba koro. Lon. Najagguru ko setang. Jadi hadirin hadirat, itu penting, ko meloki ritu tama ku WC we. Yang selanjutnya juga perlu diperhatikan, hadirin semulia, ko meloki tama WC we, lai tongko ulutta. Jadi ko ki WC tongko ulue, ya. Aga gunana, hadirin semuliakan, nomor seddi pakalebbi ulutta nasaba iyaro ripake sujud lo sesena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, magi ni tongko ulue supaya amangngi pole ri najisi yang bisa saja tempota ro lalenna WC wedding jaji engka najisi luttu iyarega terpecci olo ko ulutta, itu bisa menjadi sebab sehingga najisikeng ulue. Nah, jadi bukku ulutta ko tama ki WC we. Ya, wedding handuk, wedding lipa, atau memang ada kain khusus yaro yebbureng iro. Ifake ritu mappolo hajja ko lalenna WC. Ya, itu bagus ya. Tatongko ulue. Kemudian tabe uparingerangi toki paimeng, makkeda iya ko koki lalenna WC we engka tu dua tellu dena dipugau. Ya, de naweddikki manre, de to naweddikki minung, termasuk mappelo. Pa mega tau mappelo ko WC. Tattellu batang iyaro cappu. Nappa massu. Wah, manengka ko ki WC mappelo? Mabbau pelo iyaro WC we. Ko tamaki, manengka mabbau pelo? Wah, mappelo anggotae. Jadi hal itu makruh hukumnya, hadirin hadirat. Sebagai dari segi kesehatan saja itu, de nasehat iyaro ye, ko mappelo ki lalenna WC we. Nasaba magi udara yang ada di dalam WC itu pada saat mappolo hajaki, de nasehat. Jadi sigaruni baunna pelo e sibawa naiso, naiso. Jadi itu jangan, ya. Kemudian termasuk lalenna WC de weddikki massikki-sikkiri dengan dilapaskan. Termasuk ko engka tau bersingeng ko lalenna WC we, ade jolo nakkeda alhamdulillah, massupi matu. Saliwenna pi matu WC nappa makkeda alhamdulillah. Atau engka tau mabbere selleng, jangan dulu dibalas di dalam WC. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, kakak mai he, ko WC." Wah, aja jolo tabali wi bere sellenna tauwe. Yakko engka tau mabbere selleng, nasaba itu bere sellengnge detto makkeda silalona ibali, detto. Bisa ada jaraknya, hadirin semuliakan, antara bere sellenna tau sibawa iyaro ibali bere sellenna. Wedding mo engka palawangenna. Wedding mo ye. Detto makkeda purana mabbere selleng tau ibalinna, detto. Bisa ada jaraknya itu. Nah, jadi massupaki pole WC nappa ibali. Waalaikumsalam. Iya. Jadi iyaro ko lalenna ki WC ye. Jadi aja na mega bicara ko lalenna ki WC. Apa engka to tu tau mannasu lalenna WC. Magi ya pekko carana mannasu lalenna WC. Wa attamai ko WC we anakna napannasu. Anakna mannasu. We, tegi paje mama, asengka tu ko tu ye. Tegi lasuna asengka ko tu ye. Siagi taroangnge sepitu. Wah, ade, lettu manasu. Ye, nasu-nasunna ko lalenna WC, mappattuju ye. Jadi itu dalam WC, hadirin saya muliakan. Kemudian, aja tapake ro pakaian-pakaian engkae uki-uki akoranna atau uki-uki nama-nama yang dimuliakan. Aja tapatama ro lalenna WC. Bangsana engka ranteta, engka potota, engka ciccitta, engka jantangatta, yang tulisannya di situ ada tulisan Allahu, Muhammad, Abu Bakar, Umar, dan sebagainya, jangan dibawa masuk di WC, itu tidak boleh. Nah, biasa tu engka ciccitta engka uki'na koro Allahu, engka uki'na ranteta, engka indo'na koro uki'na yang dimuliakan namanya itu jangan sampai dibawa masuk di WC. Ya. De nawedding tiwi tamai. Termasuk tu biasa engka dompe'na tau make ga uki-uki akoranna, asa sima-sima. Itu dompet tidak boleh dibawa masuk di masjid, di WC itu. De nawedding dibawa tu. Ya. Biasa engka tau iyaro nataro ko dompe'na. Nauki Ayatul Kursi lalenna ro dompe'na nataro koroe, tama ko WC. Itu ndak boleh, hadirin saya muliakan, samagi yang dimuliakan seperti itu, de dawa dipatama ko WC. Nah, itu penting diperhatikan. Kemudian, iyaro rekko tamaki ko WC, ya tentu aturannya adalah aje kiritta yolo, iponro yolo tama ko WC, dan pada saat nanti keluar, masuki ko WC we, aje kanatta iponro yolo massu, ya. Nah, itu kadang-kadang juga kita lupa. De'na gaga ingerang. Iya. Nah, kemudian narekko massuni ko pole WC, melo doki. Alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa afani. Sininna pappujinna punna Puang Allah Ta'ala yang telah menghilangkan penyakit dalam tubuh saya ini, wa afani, nennia napancaji kaditu tau madising. Jadi, ibaca ro ko massuki pole WC. Jadi, nanti kita keluar dari WC, nappa ibaca iyaro. Nappa ibaca iyaro. Sebagai tanda kesyukuran kepada Allah, nasaba magi napancajiki ritu tau madising. Saba itu, ko to pura mappolo haja, madising kitu ya. Sebelumnya iyaro malasa kitu. Apa ko to melo tu jamba, to melo maga, malasa kitu. Aja lalo, asenna dihalangi nasaba maja, masenna manung pineddinna iye. Iya ko purani palo hajatta, masyaallah, maka we, nyamenna seddi. Nyamenna seddi. Nah, itu, iyana disukkuruki sesena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, disukkuruki nasaba alhamdulillah lancar. Biasa engka tau majjajjang ko lalenna WC we, cia, dena anu ya, dena lancar. Yang seterusnya kita bersyukur nasaba alhamdulillah kumui lalenna mola massui, naola massui ri lalenna. Ada orang, hadirin saya muliakan, biasa palali benre mani ye, kuwettanna ero nasaba magi, bermasalah ero agaganna. Nah, sehingga biasa dioperasi ya, ko benrenni passu ero carepana, nah, itu biasa terjadi begitu. Nah, iyana ri sukkuru ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, hadirin saya muliakan, onrong napuji setangnge ku bolata, iyanaritu pakaian yang igantung untuk waktu yang lama. Iyaro pakeangnge ko bolata monro igattung. Metta ladde taggattung. Namu ko lalenna lamaritta. Muka lalenna lamari. Naonroi setang itu, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Atwu siyabakum fa inna syaitana yaskunu kulla siyabin mansyura." Leppi-leppiwi ritu pakeammu tu mennang, nasaba iyatu setangnge naonroi manengngi pakeang iya taggattungnge, de ritu ileppiwi. Dengan waktu yang lama. Bettuanna monro koro mattattaungenni koro nangka ipake. Itu ditempati setan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mega apa idi pakeatta tu ko bolata monro igattung, de nipake. Pako naliwunni ro wettunna ro masana iyaro pakeangnge, dena tu melo ipake. Ase masiri nasaba pake iyatu ya, labani wettunna. Baru maneng si makkokkoe, ama kokkoe anu mani napake tauwe, sisesa mani. Dian Risti. Ya. Armila. Dena nase tu ipake riolo tu. Akangka tu riolo ini pakeanna makkunretta riolo, kubaja. Asenna idi kemai. Kubaja. Iyaro tembus pandang iro. Iyaro napake riolo tauwe. Nasa ai dena ipake tu. Labani wettunna. Ya, jadi makkokkoe dena nakkoro tauwe. Ya. Samage memang berbahaya, tembus pandang. Jadi, pole yolo tembus, pole munri tembus. Ya. Jadi dena napake tau iyaro. Wah, monroni koro taggattung maka itta mattattaungeng, de nipake makkedai Nabitta nonroi setang iyatu ya. Nah, jadi pikkoni carana hadirin hadirat, pada mutoro nai makkeda yakko dena kira-kira ipakei, lebbireng yakko ileppiwi, naseng Nabitta, leppiwi, lipat itu, kemudian tapakanjaki onroanna. Iparidos iga, te iparibox i atau apa, tataru koroi, supaya de nonroi setang. Apa biasa tu tattellu lamari ko bolata dua bada penuh maneng pakeang. Deni fake, muru bawami ko rumah tattaung, hadirin hadirat. Ayapa tu ko makkeda biasa mui pake, narapi pasi wettu ipake ni, itu ndak apa-apa. Tapi iyaro monroe, hadirin saya muliakan, de nangka ipake, lebbirengngi naseng Nabitta ileppi iyaro pakeangnge. Bara aja naonroi setang. Aja naonroi setang, iya. Atau yang kedua caranya, makorona maka dialangi wae, kemudian ibacangi ayat-ayat Al-Quran, kemudian iyeppirengngi ritu tattellungesso, ikasiseng lalenna tattellungesso e. Tellungesso iyeppi siwai, bolo siwai. Misalnya mancaji, apalagi ko lamari aju tona, ya, lamari, ya, yang tidak tahan dengan air, dena, buruk ni. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, makkeda iko makkero, leppi bawang dia. Mala yakko makkeda wedding mufa yassidekkang, assidekkang. Wedding mupa ye yani, yassidekkang. Itu bisa, hadirin saya muliakan, disedekahkan supaya napake tauwe. Nah, iko napakeni tauwe, lolongenni appalang, insyaallah. Nah, jadi ero pakeatta aja namonro bawang, ye. Pakeang seragam. Apa iya makkukue pegawai seragam tu mega. Nasaba iya nangka sibotting, engka siseragam. Di apa iya namelo pake wekka dua. Olo napake wekka dua seragangnge. Ena botting bali bolae, engka situ seragam. 10 mua bawang ero siuleng ero to mappabotting, 10 pake seragam. Jadi hadirin saya muliakan, iya ko deni pake, leppi bawanni. Iya, nappa itaro pabbiring, hadirin saya muliakan, iya. Kemudian yang keempat, hadirin hadirat, onrong kaminang nafuji setang ko bolata, iyanaritu ko engka asu, iyarega engka patung-patung. Iya. Patung yang berbentuk manusia, berbentuk hewan, itu de nawedding taro ko bolata, yako sepertinya dimuliakan, hadirin saya muliakan. Nasaba magi, nomoro seddi paimeng, de natama itu setangnge ko, asenna malaika ko bolata. Makkeda Nabitta, "La tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbu wa tamasil." De natama malaikae okko lalenna bola engkae ritu asunna sibawa engkae ritu patung-patung yang sepertinya dimuliakan. Ada juga yang bertanya bahwa pekkoni ero boneka-boneka ero. Wedding moga itaro ko bolata, accuculenna ero ananatta ro. Ulama kita mengatakan boleh, karena itu tidak dimuliakan. Ya. Cuma iyaro narekko engka bentuk tau, berbentuk olokolo sempurna terutama, dan sepertinya dimuliakan, aja tapatama bolata makko, de tu natama malaika. Ya. De natama malaika. Bettuanna de natama malaika, de natama pammaseu lalenna bolata. Yang terakhir adalah onrong kaminang napuji setangnge ko bolata, iyanaritu dapurengnge, tempat memasak. Iyatu onrotta mannasu esso wenni, itu disenangi setan. Magi? Nasaba selalu dinyalakan api. Tuli mappatuki api, na iyatu setangnge ipancaji pole okko apie. Sehingga iyako engka api tuli tuo, koro napuji tu setangnge maddeppe. Pikkoni carana, hadirin saya muliakan? Iyako makkero, makkeda petunjukna anre gurutta, iyako meloki mannasu, abbaca-bacaki. Minimal a'udzubillahi minasyaitonirrajim ibaca. Ko meloki mappatuo komporo, meloki mappatuo aga, abbaca-bacaki. Ye. Makkotoro paimeng narekko engka anre-anre melo itaro okko dapurengngero, abbaca-bacaki minimal bismillahirrahmanirrahim, aja nagaru setang. Nasaba ma iyatu setang, hadirin saya muliakan, wedding itu nanre agagatta, nanre anreta, nanre beppata dan sebagainya. Jangankan tinggal seperti itu, meloni lagi timpu iyatu anreta, yakko deto mabbaca-baca, wedding mupa nala setang. Wedding mupa nala setang iyatu anreta, muni meloni timpu, wedding mupa nala setang. Onro batena tu setang, hadirin saya muliakan. Olehnya itu, makanya ko meloki manre, baca-bacaki. Engka tu minimal mabbismillah, bismillah ki. Kemudian rillau sesena Puang Allah Ta'ala makkeda, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Nah, iye paddoangengnge agi-agi melo yanre, ibaca iyaro. Tania makkeda nanre bawang melo yanre nappa ibaca, agi-agi. Meloki manre dona, bacai. Meloki manre sokko bolong, ibacai. Aja nakkeda nanre pa nappa ibacai paddoangengnge, semua makanan-makanan yang kita mau makan, mesti baca makkeda, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Ya, meloki minum kopi dan sebagainya, mabbaca-baca ki. Supaya hadirin sebenarnya de nanre setangnge sibawa idi. Sebab kapan kita tidak membaca doa sebelum kita makan, de to mabbaca bismillah, sitongeng-tongenna tu naewaki sibawa setangnge manre. Itu biasa engka tau cappu tattellu penne de namesso. Hakiki lahiranna alena manre, tapi setangnge nikmati. Aya, ya, Pak, magi nasaba de na bismillah, de na baca doang. Aya tu nasabari ko engka tau takkalupa, mabbismillah tempona melo manre, maka Nabitta iya ko ningngerangi, namuni mattengngangi manre, taro nabaca makkeda bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillah pammulanna, bismillah paccappurenna. Makkeda Nabitta iya ko engka tau baca iye, sementara manre nappa nabaca, nasaba takkalupa nae, makkeda Nabitta, "Istaqa syaitan," tallua-luai setangnge nataro. Bettuanna iyaro denre anre-anreta pura nanre setang, tempota de'pa tu mabbaca bismillah, itu dimakan oleh setan. Pada saat kita baca bismillahi awwalahu wa akhirahu, nalua maneng iyaro setangnge anre-anre pura nanre, nasabari paddoangetta iyaro denre, bismillahi awwalahu wa akhirahu, mattengngaki manre iye. Jadi sini tu malebbi ki hadir ini lima onrona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko ri bolata napuji ladde setangnge monrewi. Olehnya itu perlu kita usahakan aja ritu nonre setang, saba yakko nonre maneng ero denre setang, mancaji bolata masetangeng. Engkana tu biasa de namanya mappineddinna monro ko bolana, de namasennang. Samanna ti maggile-gile ale sebelum makallena seddi. Tapi narekko makkero masetang bolata, perlu moto engka moto digaukengi, yobbirengi pabbang. Yobbirengi pogesara 10. Aja na lima mi. Nappa isuro mabbangi, insyaallah mabela setang pole bolata, kuti mabbangi tekko bolata. Itu biasa ko ka bola baru atau bola nappa melo yonroi, ibangi. Aja lalo nangka bola melo yonroi de na ibangi. Itu ditempati setang ko dega monroi. Itu nasabari biasa ko ka bola de niga punnana, masija tu masolang. Magi, masebbu-sebbu setang lokko tu monro matinro. Nobbi maneng anggotana, kada lo maneng mahi, cuma maka bola, maka kanjai. Nah, itu biasa ko engka bola de yonroi masija tu masolang. De napada ko bola mupi ko ga ropo-ropona ko engka mua monrewi, tette tu makanja taha magi tuli mabbaca-baca ro punna bolana. Melo tang bolana mabbaca-baca, melo matinro mabbaca-bacai, melo manre mabbaca-bacai. Sehingga hadirin saya muliakan, de gaga kesempatan ro setangnge monro mitta kuralenna ro bolae. Tapi ko dega punnana, monroni koro. Makkos, massewa. Monroni koro. Iya, makkamara, masija ni masolang hadirin, hadirat. Saya kira itu yang kami sampaikan pada subuh hari ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.